celular, el celu. Por acá pasó. Mira la vista, Alberto, de la espina. Cierto, Alberto. Alberto, la espina, la vista. Auspicia de segmento Óptica San Martín. Grabar. Fuck. Vamos. Sí. Muy bien. Vamos a 15 minutos que suba la marea. Acá hay un transatlántico. Ahí está lindo, me gusta. Por acá tenemos que ir.
la escapatoria, pelado. Parece que es del Ponce. Vamos a volver. El barrio Esperanza. Está lindo ese. ¿Te animás? ¿Queréis ir por acá? ¿O queréis ir por allá? Mirá así. ¿Para allá o para dónde vamos? Bueno.
lindo el asado. Chao. Una zanja Honda, Si probamos con un palo. Ahí quédate. Quieta, Para. No, quiero ver si... Ahí o por acá, Qué boludo, ¿no? Que flota, boludo. No, ya sé, pero es así. Pero está muy barroso. Cruza con mi moto, Acá, mira. Este está bien. Sí, por eso. A ver. Ahí nomás tenés que subir. Tenés que venir con el millón nomás.
por abajo y bordear todo y seguir. ¿Viste ahí donde estaban las hojas? ¿Eh? Las hojas, esas que yo te dije hay un pantano. Sí, no, pero ahí no pasamos. No, pero más acá estaba más seco. Ay, bueno, vamos a pasar por ahí. Sí, Y vamos para enfrente. sí. Anda por delante. Te toco bocina, pero si te pasa. Sí, acá está. Y ahí venimos nosotros. Sí. Oh shit. ¿Se quedó? ¿No hay vuelta? Para que no pueda dar la vuelta. Ya le doy la vuelta. Espera, voy. Bueno.
Está con la rueda lisa. Despacio, despacio. Está con la rueda lisa. Bien pelado. Bien, bien. Obvio que es la primera vez que venimos por aquí. No trajimos, yo no traje cubrepuño, así que las ramas. Uy, esa espinita. Mirá, cuidado. Uy, esto está re cerrado. Uy, esa espina, papá. Mira. Vamos un poquito más para dar vuelta. Cuidado la espina. Pues shit. Por acá se supone que pasan caballos. Oh shit. Acá me parece que hay que dar vuelta. ¿Acá damos vuelta o seguimos por ahí? ¿Eh? ¿Qué hacemos acá? Vamos a mirar.